Amen. Lawmum, ICI Central Choir hai, sound light an fukna chu. Music track bo in hang sak khan. Kawng khata chu ei hriet vawng thei a, lawmum a. Tulai chu hla sak thiem ei ti hai khawm hi sound a ṭha naw chun an sak naw tawp el a. Tienlai keini tlangval lai khan chu horn ang chi khan a, microphone khawm thir vawng. Khawm chun thiem tak tak an um ve tho a nih. Tulai chu sound a um naw chun sak naw tawp el hlak a na. Amiruokchu, amiruokchu tulai ṭhangthar hai na kawr hi an sang ta. Pathien thucha hrilna ngaithlakna ei nei zo pha le hun tawp tieng panga a thara sak dingin kan kawm cheu a nih ti chu ka lang puong ni sien. Tuta hla sak bawk kha electric a thi naw vel ding chu hriet naw. Mission Fund ei dawl kha cheng 1839, 183339 a nih. Le Pathien thu ngaithlakna tieng ei hung ding ta. Vawizan Pathien thucha mi hriltu ding Reverend B L Sandam, Secretary Finance, ICI. Pathien malsawmna changa hun tak chang ding sakna inhlan a ni ta. Independent Church of India, Central Christian Thalai Pawl, 36 General Conference, dam taka i ṭhuoi tlungtu Pa Pathien kuoma hmasa takin ei lawmthu um raw se. Amen. Chu khawmpuia thuhrilna hun chang ve dinga ditsakna mi petu, ei ṭhalai ṭhuoitu le hotuhai chunga lawmum ka ti khawp el a, ka lawmthu ka hang hril hmasa a nih. Zani khan zing dar 4-in Sielmat inthawkin ei hotuhai le an hung suok a. Tulai ka thimpui khawm an fuk rak naw lei chu ni taka ka hang hriet a. Motor kha ka hung chuong inhawi naw khawp el a. Hieng lai Bishenpur inthawka Rengpang Nungba tieng khin shortcut-in kan hung a. Tawite kan hang tlan chau mei ti khan ka lu kha ka hang bun ta ngat ngat el a, vawi sari lai zet el gular thawl chena san kan luok a. Chu thua chun ka hnuk hi iengtin amani a suk inhawi naw a. Ka ṭawng khawm hi a mi suk hawi naw khawp el a. Pathien zar chun ka rawlhai khawm inrin kuoma um ve hlak niin kan hriet a. Na chu vawizan hin ka rawl khawm hi a suk tham a. Chu bakah ṭhang hang la rak a, hang khek rak ding khawm hin ka nak khek pahni tienga hin nasa takin mi kaltu um a, ka hrat naw khawp el a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina mi neipui zing ro ti chu kan fielna cheu a ni a. Hi ei inkhawmpuina hmun a hall dam hi kan hmu hin ka lungril a suklawm thar khawp el a. Pathien zarin kei kohrana kan thawk ve china chu hieng ang hall ropui khawm hi ka la hmu tam naw khawp el a. Hmarkhawlien a khan hi le a size in ti char a nih an ti a. Na chu ka ṭhang thei naw ṭum a lo ni a. Hieng lawm lawma ṭhalai inkhawmpui hall ropui tak el dam khawm hi challenging takin hin kan hriet a. Ka hriet suol a ni naw chun Ngurte khuo hi Christian Ṭhalai Pawl General Conference ei hmang hmasa takna a na. Chu chu ṭum chun ka ṭhang ve a, hieng lawm lawma hall ropui hi chu a ni naw a. Hmun dang danga Tuiṭhaphaia dam le hmun danga hai ka ṭhang tam rak naw a chu, ka ṭhangna china. Tuta ṭum hi a hall thu a khawm a ropui ka ti em em a. Chun mihriem khawm hieng lawm lawm hin Pathienin mi ṭhuoi a, hieng tam el hin lungril a suklawm khawp el a. Hieng lai hmun hi kei kan veng a na, kei hi tam tak chun in mi hriet dal thei a, hi inkhawmpuina khuo hi Zairawn khuo hi ka seilienna le ka khuo lo ni ve a. Inkhawmpuina field tak hi, field laia ei bawl a na hall hi. Dunga khanga tleirawl hun lai chu lo pal thlengna, ruol le paihai le football khela an lo in a tlan kawtlawkna hmun a na. Hieng lai hmuna hin Pathien thuhrilna remchang tak kan chang el hi vangnei khawm kan ti zuol khawp el a. Lawmum ka ti hle a nih. December, Christmas hma tea kha hall khawm hi bawl an ta a. Indong ṭan lai kha tu lai chu inhriet po zung zung a na, limhai khawm ei lo hmu a. Chun January thla bul khan kei khawm ka hi lai hin ṭulna leiin insung thila ka hung a. Indong ṭan a ropui ka ti khawp el an bawl dan. Hi tuta ka ngirna stage hi ruongam chu an lang ṭan ta a. A dung zawng hi ka hei pen a, hi lai inthawk hin saw chen saw. Pen 75 na. Chu chu sei fu te la nih. Dung zawng a khawm. Chuong ang chun, ka inkhi vel a, ei hotuhai kuoma ka hril an, hall indong ta ropui hle ni ka ta. Tak takin hei hmu a, vawizan hin lawmum ka ti thu hmasan kan hril a. Chun hi ṭawng dang bikin Tripura tieng inthawkin zani khan choreography dang an hang suklang pek a. Mi sukthafan thar khawp el a, Tripura hi kei khawm ka lo um ve a. Chun anni, eini lai an hung hin, ei ṭawng hre ve lo an na, ning intel um tlang tak ding chu ning kan hriet a. Amiruokchu an phur hlein ka hriet a. An hriet ding khawmin an ṭawng tlawm tieng hmang inla ṭha awm deu kan ti a. Chuonghai khawm chu mi lo hrietthiem inla. Ei laia an tlang ang ve na ding khawm ni fawmin. Tak lai chini General Christian Ṭhalai Conference, 36 bar, o conference manjak na bagui chini Tripura Mission Field ni bising tui, Kainai, takuk bukuk rok nang, lelai keno, ambai maru tam nen ke, mia norok ni, asuk nai thok, nai thok ma, tai khna thok ma, choreography, tai nong ni musanai, zo to ni thani punuk ma rok no, chung no belai keno sak thar maru, abuni bagui belai belai keno hambai, nam chung tam nen ke, chung pal ke, thansa kok buji maya phano, norok mukhang simi phano, punugui, nong ni activity rok, chung khana ma bai belai, khin a, chuong sak thar ma naw. A bu naw, chini panda pai thak zora kha, thak chang ma ma noi naw. O panda man zak na bu gui a na rok ngo. Koi na mu chu ngo. Kai tor na rok ngo. Chuba ma, chuba si thung mo nei ang. Am bai ma ro. Vawizan hin ei thupui hi a ropui khawp el a. Remember your Creator in the days of your youth, ti hi Thuhriltu bung 12 chang 1-na thu a na. Chu chu besanin vawizan Pathien thu ei hang hril ding a na. Pathien thu hun iemani zat thei tiem kan nuom a. Ei subject thupui nghatna ni bawk leiin la tiem lang sa inla ka nuom a. Thuhriltu bung 12 chang 1-na. Pathien thu tiem ei tih. I vanglai nihaia chun nangma siemtu che chu hre zing la, kumhai a hung hnai a, ni ṭha nawhai a hung tlung hma le, chu huna chun annia chun inhawitina ka nei nawh, i tina hun a tlung hma hin chen hi. Pathien thu dang hmun hni lai hang tiem sa inla ka nuom a, Zawlnei Isai bung 1, chang 2 inthoka chang 4 tiem sa ngei ei tih. Isai bung 1 chang 2 inthoka chang 4. Aw vanhai, ngai unla, aw leihnuoi, na sit rawh. Lalpa chun thu hril e. Nauhai chu ka chawm puitling a, ka chunga an hel ta si a. Bawngchal chun a pu a hriet a, sabengtung khawma a bu pekna a hriet bawk a. Israelhai ruok chun an hriet si naw a, ka mihai chun an ngaituo naw a nih, tiin. A hnam suol khawlona rit tak phur mihai, chi thla thil ṭha naw thawtuhai, nau ri lo taka khawsa hlakhai an nih. Lalpa chu an maksan a, Israelhai mi inthieng chu an hmusit a, insuk tumin an hnungtawl ta. Rom bung 1 chang 19 inthoka 25 tiem sa bawk ei tih. Rom bung 1 chang 19 inthoka 25. Pathienin an hriettir ta leiin, Pathien chanchin hriet dinghai chu an lungrila inhriettirin a um si a. Ama mizie hmu thei lohai, a chatuon thilthawtheina le a Pathien mizie chu leihnuoi siem tira inthokin chieng taka hmuin a um a, thil siema chun an lang a nih. Chuleiin suonlam ding hrim an nei nawh. Pathien hre zing siin Pathien angin an chawimawi naw a, lawmthu khawm an hril bawk si nawh. Tep lo mei mei an ngaituo lem ta a, an lungril invet chu a hung inthim ta a, vara inngaiin invet an lo ni ta a. Pathien thi thei lo ropuina chu mihriem thi thei le dam, thi thei dam le vatehai dam, saphei mandi le thil hringhai lim anga an inchangtir ta a. Chuleiin an taksa inzakum taka insiemtu dingin an lungril inhawk anga porche taka um phalin Pathienin a nghatsan ta a. Pathien thutak chu khela inchangtirin a siemtu biek nekin a siemhai chu beiin an rawng an bawl ta lem si a. Siemtu chu kumkhuoa inpak tlak a nih. Amen. Pathien thu tak ei tiem lang chei renga ta dingin Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa ropui tak kan Pa vana mi. ICI General Conference vawi 36-na Zairawn khuoa hmang dinga program kan siem chu lunginsietna zara a bul ṭan theiin mi siem a, vawizana zan hnina ṭha takin kan hang hmang mek a, lawmthu kan hril che a nih. Amen. Chu lai zinga chun vawizan tak hin Lalpa, suol sinthawna nasa tak lo inlang am a nih ti dingin a um a. A san chu kan mamaw hi kan inkhawmpuina lo thei lo, neighbor sound system hai ding khawma kan inhmang hi. Vawizan hin duthusam lo takin hang um el a. I kuta i ṭhangpuina ngenin ka hung inhlan. An ṭum naw hai khawm mi siem ṭha pek vawng la. Lalpa, i thu kan hrilna dinga hin chawkbuoitu um lo dingin Lalpa mal mi sawm rawh tiin kan ngen che a. Amen. Hi thila hin nangin lunginsiet takin i thil thaw mak hung suklang rawh tiin lunginsietna kan ngen a. Amen. I thu hril dinga kan inbuotsaina i vanglai ni thu che chu hre zing rawh ti thupuia hmangin thu kan hril tum a. I siehlaw kei khawm hi taksa taka khawm ka chauin ka hrat naw a. I leiin mi ṭhangpui rawh ti ka hung ngen che a nih. Amen. I ropuina ding vawng ni sien la, Lalpa Isu Krista hmingin ka hung ngen che a nih. Amen. Amen. Voi ka pel, vawizana ei mei tum naw. A si naw ngei a. Vawizana ei thupui, i vanglai nihai chun nangma siemtu che chu hre zing rawh ti hi. A Bible chang English tieng ei en chun, chang kar khat sunga hin eini chang hnina thu hi a ziek kai sa a um a. Hieng ang hin hang tiem inla. Remember also your Creator in the days of your youth, before the evil days come, and the years draw near of which he will say, I have no pleasure in them. Annia chun inhawi tina hrim ka nei ta nawh ti hi chang khatna English Bible chun a sie sa a. Eini chun laklaw takin hi hi thu hi chang kar, chang hnina an zep sa a. Vawizana ei thupui vanglai ni a siemtu hriet tina. Poimaw em em el a nih, vanglai ni a um chun hrat naw hun amanih, chau hun a um ding a nih ti chu a thu fe dan a inthawk khawma ei hmu sa a, zani zan khan ei Pastor Doctor James R. Ruolngulin thiem takin a sung thuhai study lo nei dan hai ka hung hril a. Ei fie tawk vieu tein ka hriet a. Thuhriltu ziek hi Solomon ziek ni anga ngai a na. Ngaidan tam tak um sien khawm chuonghai chu kei khawm ka hang hril tum tak a ni naw a. A ziektu hin thil po po hi lo pal a. Chu hnunga a thil hmu dawk hi tep lo, hai tep lo tia lo hril ang el hin, ma lo el a ni zie hi conclude nan a hmang a. Chu po po khela hei hril chu, hieng ang a lo ni lei hin, vanglai taka hrat lai huna pitar putar hun amanih ei tlung hma ngeia Pathien a siemtu hriet a, ama dit dan ang taka insubmit ding ei nih ti hi a hei hril tlukna niin an lang a nih. Chun sap hana climax an ta, thil reng reng hena a tunga hei kai a, a vawrtawp hi a um a nih. Chu chu zo chun a thlep thla tieng hin a pan a. Kha a thlep thla amanih, ei hringnun zui tieng a pan hma ngeia vanglai ni hmang hi ei hmang dan ding hi taka Thuhriltu bung 12-na hi hril hi niin an lang a nih. Ei vanglai hrat ni chun ieng po khawm hi eini inphu tawk a, ei zo, ei thaw thei lai a ni leiin, tha le zunghai khawm a um lai chun, ei hrat lai chu thaw phur khawm ei nei naw a, ei thaw thei a nih. Ana chu zui tieng mihriemin ei pan hun a um a nih ti hi kei khawma ka hriet phak tawk, ka taksa ngei khawm ka hei hriet ve dan tak tak el hril ding ka nei ve. Bishenpur-a kan um lai khan missionary sin ka thaw ṭan kha kum 24 ka niin mission sina ka thaw ṭan a. Bishenpur khan kum 14 ka um a nih. Chu lai chu kum 24 a inthawka kum 14 dang chu ei bel kawp chun kum 38 ka ni chen kha Bishenpur lai khin ka hun ka hmang a nih. Chuong lai chun ka tha hung inkhit lai vel, ka hrat lai chu ni ngei ding a na. Hieng lai an hril dan chun baro ek ei ti hlak a, thingphek tawkta baro ek pahni hi an kan chawk a. Rickshaw-in phurtir ding ka zawng a, pakhat khawm a phurtu ding ka hmu naw nih. An le zawrhai kuoma khan, mi ṭhangpui ro, mi inthawk ro ka ta. Lu dam khawm um lo khan thingphek pahni baro ek chu ka hmet kawp a. An mi inthawk a. Kilometer 1 vela hla khan a Bishenpur bazar a inthawka kan umna chen khan ka lua hin, lu dam khawm um loin ka hung put a. A rit khawp el a, ka deng thlak laklaw chun ka khatin kan thawk zo naw ding a na. Ka thei tawpin ka thaw a. Kei khawm kha ka ṭhang nasa khawp el a. Ka hmet kawp a, ka put ngat ngat a hin. Kilometer 1 ka hung lawnpui a. Kan tuol a kan sia, ka lu kan then then thisen a put chu te la. Ana chu ka zo tho a nih. A kar nawk a chun hin khir tukin a um a. Kang khan invet thlak tak a na chu ka tha na zo a ni chu, ka vang lai, ka hrat lai a na. Ka pawisa naw reng reng khang khawm kha. A pakhat nawk dang a chun Cachar-a khun DS-in ka hung um a, 95 inthoka 98 chen kha. Chu lai sunga chun Sawnbaria Upa Lalchawllienin, "Hotupa, nang DS-in a, DS hotu ang zawnga ka fiel che khawm a ni nawh. Tlangbu kan nei a, tukum chu kan bu ṭha khawp el a, kan chil pha pha chu i khat ni loin in nu ngei le in nupui nu ṭhuoi ta, in hung ding a nih," a ta. San chu kan nupui nu hi Upa Lalchawllien chun far taka en a na. "In hung ngei ngei ding a nih," a ta, tlang khan kan hang fe a. Farnu buluok khawm ka thaw ding a nih. Ip hung chawi in ta, in phur thei zat zat in phur ding a nih ta. Kei khawm chu ka fe a, kan fe a, kan nupan. A sin chu kan thaw nawk na chu a awmtu khan kan hang ṭhang a, kan tha fan khawp el a, bu kha fil thei tawpa filin vui buk, bu khan zak fil a. Zan tieng ruoi kan ṭhe zo, vawksa khawp deu kan fak zo khan tlangvalhai kuoma, "Ei DS pa hi bu fil deuin sukfai inla, i pa khan a ip khawm chu a hmai hi a khit ding ni loin a ṭhui a ṭhui dingin," an ta. A phur zo an le an chang ding. A phur zo naw le farnu buluok a na chun maksan el ding, an chang naw ding a ta. Tlangval ruol le kan insoisa a. In ngap phawt chun thaw ro, in thaw thei dan an phur rim rim ka ti, ka ti a. Chini ip, chini bosta kha tin khat an hang sung a, a sukden a, an sukden ṭan phawt a. Tin hni dang an hang sung a, an sukden naw a, tin thum an sung a, an sukden a. A tawpa lem chu hna thil hna an dap a, in a hmaia khan a ṭhuiin an ṭhui a. Ṭha khan tlangvalhaiin an khupin hin an hang to a, a lut khawm a lut thei naw nih an ti. Chu chu ka khat chun inthawk thei ning ka na, in inthawk zo phawt chun ka lawm ting a ni la nih, ka phur ding a nih ka ta. Ei phur a, bu khawp lel lo hnung khan tlanga inthawk khan Tuiruong chen kha lawngin kan fe ding khan a, Tuiruong chen kha ka khupin intin dam reng ka hung phur a. Lawnga chun ka te thlak a. An mi zui a, kan fe pei Hmarkhawlien kan hung tlung chun, kaia inthawk khan an mi inthawk nawk a, Ringkawl khan ka hung phur tlung a, Hmarkhawlien a kan quarter a khan. A zinga kan hang bun thlak chu tin 8 a tling vang a nih. Ka lo hrat khawp a, ka ngaituo a. Ka zuk hril tum chu iem a na, unauhai. Ka vang lai, ka hrat lai taka ka thaw a ni chu. Tuhin chu chu iengkhawm, ei lungril khawm hin a cho phak ta naw a nih. Ruol le pai lai hang chet chang tum khawm hin zamsietna lungril le ei ṭhang an ta chu. 2015 khan Orissa rawngbawla kan um laiin heart tieng problem hi ka nei a. Diabetes ka nei bawk le, ka doctor pa hin i ta dinga ṭha tak chu exercise, ni tin zingkarin hman tho la, walking nei hlak rawh. Tlawm tawpa darkar chanve bek hi i thlan suok ngei ngei dingin i lawn a ṭul a nih ta. Ka lawn hlak a, tai a deuin zingkar hin hla tak tak hi ka lawn a, tlan chu ka tlan ngai. Ka thlan suok ve utin. Ana chu, iemani chen zo chun thuk tieng harsatna ka hung nei a. Ka naupa hin Sam Hospital an ta, Sam Hospital-a chun a mi ṭhuoi a. A mi van enpui ni doctor, cardiologist a mi va rawnpui a. Building 50 an sang Sam Hospital chu. Cardiologist pa ṭawngna chu 50 an sang a na. Kei ka ṭawng ṭawng el khawm kha an hawi naw bawk le. Ka chau khawp el a kha lai khan. Ka naupa chu a bi a hang hohlimpui a, i pa hi building 50 hi iengtin am hung kaipui a, a ta. Sir, step a um a, step a khan en ka hung pui pei a nih. Ṭhuoi thla nawk la, bula inthawkin hung ṭan nawk ro. Chu chun lo en ka tih a ti a. Ka naupa chun a mi ṭhuoi thlak a, ground floor a inthawkin kan hung a. Chutaka mi hril chu, i lunga hin arteries a ngai ti. Thisen infe pawna hi a block a um a nih, a ti a. Chu chu khawng lai khan tangka nuoi khat le a chen ve ve li nei chun operation thaw ta ṭha la tih, a ti a. Na chu hotuhai kan hang rawn le ei mi le sa khawm um der lo laia zu operation zu tuok kha kan lungril a sukhawina Shillong-a NEIGRIHMS kan hung pan a. Doctor han ka natna hai hang zawng dawk chun thisen lam pathum a block a. Pahni lam chu 80%-in a block ve ve a. Pakhat chu 50% a nih. Pahni hi, hienga hai hin stenting an ta hi, balloon thun a ngai an ta, an ti a. Chu ding chun operation theatre an mi ṭhuoi a. Ka hang en chun ka lungbawr khan lum lut lutin a lim screen-a khan ka hmu a. Bu ṭin ri phur zo pa, thingphek baro ek pahni hmet kawpa, hnesaw taka hung phur thei pa kha. OT room-a khan ka zang tawp el a. Ka hei ngaituo vang vang chun, vanglai ni, hrat lai ei ti hi chuoi thei lo ni zie hi nasa takin a min ngaituo tir a. Vawizana ka thuhril ding hi chu chu ni a. Unau dit tak, vawizana ei Pathien thu tiem langa a mi hang suklang pek chu iem a na ei ti chun, i vanglai ni chun nangma siemtu che chu hre zing rawh ti hi ei thupui a na. A hrat in ti hai khawm hi chul ni la nei ding hai ei nih. Hrat naw hun ei nei a nih ti hi keia inthawk khawmin a proof ka hmu sa ni leiin ka hei hril nuom em em a nih. Vanglai ei ti hi hun bi nei, specific taka, particular taka hi chen tia hun bi huma hrilna a nih a. Vanglai ni um ang bawkin chul hun, tar hun, chang thei ta naw hun, hrat zo ta naw hun. A tuok a nih chu chu ei ni khanga inṭan ni loin, tin lai inthawka hienga lo fe ta. Mi an pieng a, an hrat a, an chul a, an thi a. A thar an pieng a, an hrat a, an chul a, an tawp nawk pei. Chu lai hun taka ei lo inchan ding le vawizana mi hang fui tak, Ṭhalai General Conference hmangtu a nei ang hriet dinga poimaw tak el chu, i vanglai nia chun nangma siemtu che chu hre zing rawh a ti tak hi vawizana ei thupui a nih. Chul hnunga mani hrat ta naw hnunga chun inhawk rak inla khawm, iengkhawm deng ku kai nei ta naw. Chuleiin chun hieng anga ṭhalai sang tel inkhawm el hi Lalpan iem a hril nuom a na ei ti chun a thupui tak hieng a na. Vanglai nia hin nangma siemtu che chu hre zing rawh. Hi thu ka hril ding lei hin lekhabu dang dang, ziektu dang dang hai ziek dam ka en a. An hril a, sei tak taka hril um sien kha, a tawpna taka a conclusion an siemna chu, hrat lai ngeia, a hun an pel sawl hma ngeia siemtu hria ama thu thua intuklut hi an lut seng a nih. Chu bak chu iengkhawm hmu ding sak ka nei der naw. I hrat lai tak kha Lalpan a dit a nih. I chul hnung le thawk zo ta loa i um hnung kha an chan ni lovin, Ka nau hi ieng a kan sandamna san chu mi hre chieng sien la. Ama hin min fak sien, ka rawngbawl sien la, ka hming hril dartu dingin hung ṭhang sien ti hi a nuom a. Chuleiin chun ei vanglai taka ei ngaiven ding thu poimaw tak a. Bible hi tam em em a, thu ding hi chang bung tam tak el, chang sing tam a an ziek lai zingin ṭhalaihai ta dinga poimaw tak el, ei hmai der lo dinga dit pakhat chu i vanglai ni hin Lalpa nangma siemtu che hre zing. Dit tak el a nih. Chuleiin chun vanglai nia hun hmang ṭhat hi poimaw em em a nih. Sulhnung le hrat ta naw hnunga thaw thei ta lo ding thil hi ei hringnuna hin a um a nih. Ei na hun a bung pei a, a khawr sum ti angin hi hi thil hi chu hieng lai huna thaw ngei. Kei hin chukna tienga mi ban pha lo em em el ka na. Bible inchuk ti dam, Pathien thu a rawngbawl ding chun inchuk ding khawm hi a hun a lo um a nih. Tlangval lai, lungril hrat lai, ei thiemna, ei lekha tiem taimak lai khan lo thaw ni la chu, ruol ban naw chu ni bik der lo ding. Nuhmei ka nei a, nau ka nei hnungin kei Bible inchukin ka fe tak chau el a. Ruolhai chun ka hmel chu a lo innaupang, a lan lang naupang tho ni a tih. Ka kum ding awm ka hang hrilpui a, vaihai chun kum 19, 20 dam i ni ding an ti phak chau el, nau pathum ka nei hnung khawmin. An mi hriet naw khawp el a. Ana chu kei inngaidana chun ka hrietnahai kha lo ṭil hmang ṭeu ta. Ka thaw thei hun sung kha liem am an tak ti dingin inchuk kan fe phak chau a nih. Chuleiin chun mi ta ding, mi le hril khi ding a mawng ta pa chu ṭhangpui kha a ṭul hrim hrim a nih. Unau ditakhai, thil po po hang thaw ding hin positive le negative hi a um pei ni, mihriem hringnuna. Zani Pastor Doctor James R. Ruolngul khan a hung hril lang ta a. Ecclesiastes bung 3-na a hril kha. Pieng hun a um a, thi hun a um a. Phun hun a um a, phawi dawk hun a um a. Sukhlum hun a um a, sukdam hun a um a. Ṭhek hun a um a, bawl hun a um. Ṭap hun a um a, nui hun a um, et cetera, et cetera. Tam tak hril ding a um a nih. Chang ka riet sung khan chuong ang thil chu tam a, tam a la hril a nih. A positive pei kha ei hang en vang vang chun hrat lai a um a, ei ṭhat lai, ei vang lai, ei thaw ding chi. An khel hnung thil um thei a ni leiin, an khel hma ngeia thaw ding a nih ti hi. Thei tawp tak meu suai hringnun ei hmang ding chi tam a, tam a la um a nih. Kam peta ṭhang laka ei hringnun hi ei hmang ding chi um a nih. Hi laia field sir tak hi ka tarpuhai in a na. Relate nai ti tin ka hril ding a. Ka tarpupa hi pasal tak el, a hming khawm Thangneichung an ta. Ama chu, ama papa saw Lailson Upa Ṭhachung, tuhin chu um ta naw a. Ram an suok a. Ka tarpupa chun sakhi chal hi iengtin tin amanih an awk vel khawm chu ni ding a na, a man a an ti. Sakhi chal kha ke chawr tieng hin a man a. A makpa chu muol rala um kha, U Chung, sakhi chal ka man a nih, hung rawh. Mi hung ṭhangpui rawh ta. Ama khan an ko a, khe pawl a sakhi chal kha an tleng deu deu, an tlang deu deu, an tlang deu deu. Ka hung, ka hung, ka hung, mi lo nghak rawh ta. Muol rala an hung tlan a. tawpin an tleng a, sakhi khawm chu. Ka tarpupa khawm chun inthla lo khan a sakhi kha a ke ek thli kal theina, a ring ek thli kal theina. An thla vei vei chun a suok el ding kha ni bawk si leiin. Thei tawpin a ṭhang a. An hril dan chun. A hung tlung a, hienga chemin ang lang sat el ding a ti khan, ruol ṭhangpuitu ding ang hmu khan sakhi chal khawm khan, ṭi zuol ding, a ṭi zuol ni ding a na. An suo ta, tarpupa chun zo ta lo. Ama chun kha po kha thei tawp an ti chu ni. A thei tawp a thaw tu kar lo ni. An inbei nasa hle ni. An khel hma kha. A ke ek thlek pek amani, a ring, a sukthlik pek amani. A thaw ding kha na. Zo ngang naw leiin. Ama papa ma bula kha po kha thei tawp an ti chu ni. Tia. An inzo der an ti. Unau dittakhai. Ei tha le zungin a zo naw hun thil a tlung ding. Ei hmai a serial-in a um a nih. Thil ṭha. Kha lai khan lo thaw ṭha ni lang che, aw, ni ngawi ngawi hai hi. Ei hringnuna puin a hung zel lut, hung zel lut pei ni ti. Mi rem ring ngai ti hai hi, ei hriet naw kar vawng a nih. Khai le khai le ring rawh chu chu kawng thaw ding ti um naw reng reng a. Pathienin hena mi zuol pei, mi zuol pei, mi zuol pei a, ei hriet naw kar a bo dik dik a, bo dik dik a. Hi lai deu khan, in la Bishenpur-a kan hang lut hlim khan. Innghatna taka kan neina, Lallawmsanga nu, tuta principal nu, nursing school-a principal nu, nu hi. Nu hmel ṭha bur a la na. A mit chauin hieng thim hang thil kha. Thil thiem ngai naw a. Khawm e, khawm e, khang khawm hmu thei lo che kan ti a. Sawisak hma lam khan kan thil pek hlak a. A na chu. Kha laia ei nuisan hai kha, ei nui chunga hung tlung pei a. Ei hriet naw kar ei mit a lo inthim a. Hmu nuom inla khawm hmu thei ta lo, tarmit bo a ei chang thei ta naw, tam a tam a. Ka hril met hlak a nuisat um deu na chu, ei thuhril support-na ding ka lei hril sa naw a, Agartala kan um lai khan, Kisonga inthokin, Xerox thaw ding tam a tam el ka chawi a, Agartala zan tieng ka zu fe ni motorbike-in. Xerox kan thaw tir kha a 100, phek 100 ang thaw chun a awi sawt ta a. An le ka zun a hung suok a. Ka thawna pa, kan thaw tir pa kha. Unaupa, khawlam in zunna um a ka, sir, lai hin a um naw nih. Saw lai san fe la ta, footpath-a inthoka hin zun ding kha mi kawk hmu nih. Ka fe le khan footpath-a mi hieng an zi nui nui an fe vel kha. Ngira patling hienga ICI a bill phurtu zet. Noma khawlai dung ang zun thang kha ka nuom naw a. Kei khawm chun inthup deu mi tangin zun ka nuom a. Building insang deu deu pahni kar kha. Ka zuk en a hin hang inzun lang inthup deu a ti ka ta. Kan en bung maw tarmit bun chu ka ni. Tui por a por che bal a bal kha hul hukin kan hmu ni chu. Ka zuk en a ka tin vung vung a hin. Ka hang inchawm hlak uk a ni. Ka hang inchawm hlak uk chu. Kawng chen zet ding kha. Khi khawlai lai naw naw ni kha. Kan sir ta ni ti. Inzak a um lawm lawm. Kha ni khan chu. Na, kut tin hna ral lut ka nuom, ti le nen ti kha a dik tak takin ka pal a nih. Kei tin vung vung a kan chawm hlak uk chu. Mi ta ring hang an nuizat khawm a um. An vet chu ni si lo. Ka hung suok dawk a. Ana de vai chan lo fel. Pakhat khan tui umna tieng khan borewell bucket a hung chawi dawk a, sir hung ro hi tieng, hi tieng, hi tieng a ta. A tui kha mi pump sip pek a, insawkfai ding khan mi maksan a. A pump sa pei el ding a ni ta. Ka hril tumna san chu unauhai thil dang a na, nuizat khawm a um a chu. Vanglai ni ei ti hi, hriet lo tak pei hin, awng rawp hi lo pan pei a nih. Ti hi kei khawma ka tuok ngei hai a ni chu kan hril chu. Ei mit meng zinga hmak um em em a um ding. Bau nei si a ṭawng thei ta lo. Fa nuom em em si, fa thei ta lo hun hai a lu a tlung, ei tlung pei ding a nih. Ei vanglai ni ei ti hi. Hun bituk nei, hun bi nei a ni leiin, vanglai ni hi, hriet naw kara an pel sawl pha pha chun, chau lai hun a lo hung tlung thei ni leiin. Ei awng rawp pha pha chun, ei khawm ṭangkai ta lo ding kha, a tam a tam a lo um. Sum le pai ei ti khawm hi a hlut lai taka hmang a um a, hlu rak ta lo a, mi ta dinga inchek mei mei dinga ro inkhawl tia hung um thei ding ngai a nih. Pathienin a rawngbawlna dinga mal a mi sawm hai a hun taka hmang lo a, a vanglai le dit um laia hmang hman ta lo a. Tuhai nam an inhawi chenna hung hmang mei mei ding a, maksan ding a tam a tam a um ding a nih. Unau dittakhai, hang ngaituo vang vang inla ka zuk nuom em em el chu. I vanglai ni chun nangma siemtu che chu hre zing rawh a ti hi. Vanglai ngeia thaw ding, hriet ding a um a nih. Naupang lai chu thil ei hriet kha, Bible chang tuta ei sawr ve. Mi laia thuhrilna hun a hang, ei memorize ve hai khawm hi. Naupang lai ei inchuk hai a lo ni vawng a nih. Vanglai huna thil ei thaw ṭhel pha chun mi inhnarna ngat ta nun hmang zo thei a lo ni ding a nih ti khawm ei ngaituo ve nuom a um a nih. Chuleiin chun ei hrat lai le ei vanglai hi Pathienin ni mei takin thil tum hi a nei ni ti hrein. Chuong anga ka hril tang chun Pathien thu hrilfietuhai le hi chang a bik takin Ecclesiastes study thawtu, lekha thiem tak tak, mi var tak tak, mi remhre tak tak, a sung thu ziektu Solomon Lalvartawp khawmin iengkim neka ngaisak ding Pathien a ni zie a hrilin a suktawp a nih. Amen. Chuleiin chun eini khawma vawizana ṭhalai conference hmangtuhaiin ei hriet tlat dinga ka dit em em chu, ei vanglaia Pathien ngaisak hi a poimaw a nih. Tar hnung vawi hnunga ngaisak rak chun iengkhawm ei deng kuk a um ta naw ding a nih. Ei thaw ding, ei chuk dinghai, ei hmalakna dinghai hi vanglaia ngaituo le thaw ding a nih ti hi poimaw em em a ka hril nuom chu a nih. Le pahnina dinga chun hi lai hin siemtu Pathien hriet hi poimaw em em zie hi ei hril a. Zawlnei Isai lekhabu bung 1 chang 2 chang 4 tieng chun, Aw vanhai, ngai unla, aw leihnuoi, hnasit rawh. Lalpa chun thu a hril e. A hril zawm peina chun bawngchalin a pu bu pekna thleng a hriet a. Ka mi Israelhai chu tu am a na an pu, tu am a na an chawngpu, tu am a na siemtu ti an hriet nawh. Pathien lungril natna lien tak el zawlnei Isaiin a hril suokna a nih. Chu chu thuthlung hlui ei hmu a nih. Thuthlung thara Paula'n a hril nawk chu iem a na ti chun Gentile-hai suol zie a ti a hril a. Pathien hienga ngaituona nei thei mi ta ding chun hang ngaituo vawt khawma zuk hriet ngawi ngawi thei ding khawpa Pathienin a thil siem hang suklang hai. A thil inlang dan maw dan hang ngaituona nei thei ta ding chun Pathien khui zuk hriet el ding chi chu a nih a tina a nih. Ana chun hriet nuom. A siemtu Pathien hi hre nuom lovin, Pathienin a siemhai a kut suophai hman hman pui Pathien an ti a, chibai an buk le nal ta a. Chuleiin chun an ta ding chun hril ding um der lo an thiem nawna chu an lang a nih. Kum khat lai khan Dehradun-a khun training-in kan fe a, Reverend L. Joshua, ei hotu Reverend C.C. Rema naupa, Assam Field-a Field Secretary a ni, ei hotu an training dingin mi tir a. Chu laia meditation kan thawna, kan hotuhaiin an mi tir suok a, fe seng inla tin darkar chanve Pathien chau va be inla in thil hmu hung hril ro an ta. In sawng sang sang tak len ka kai a. Ka hei en vang vang a, Pathien ropuizie hmu tumin. Chu lai chun ka nunna kawla chun in taibul lien tel a um a. Ka hei en a, ka en vang vang a chu observation ka hei thaw a nih. In taibul lien tel a khan a zar lien tel a um a, vate an hung fu a. Iemani chen an um a, an vuong dawk nawk a. Thli a hung mut chun a thli mut dungzui khan a chang vel a hin. A sip tieng, a bukhai kha changin zu le va inchengna in nei sien khawm, a bul tak kha chu Pathien thilsiem dungzuiin inṭhang dungin changa lien ni sien khawm, hmel hmu thei chun an sawn naw reng le. Chu taka ka thil hmu suok chu Pathien ringumzie hi a va det indo de aw khai ti. Hi thingbul khawm hi Pathienin an ṭhutna hmuna inthawkin insawn lo, kum 10 iengzam an ta ding, kum 100 tel khawm a lo nel ta dim. Chang lo le insawn der lo, a sip tieng chu zu le va tam takin tlanin um hlak hai sien khawm, a bul kha chu a det em em a, pangngaiin. Thli a hung mut khawma a bul kha chu pangngaiin insawn zai rel naw reng reng. Chuong ang chun Pathien khawm a va ringum de aw ti ka lungrila chu ni chun ka ngaituo a. Chu chu darkar chanve meditation ka thaw zo chun ka va report a, kan hotuhai chun Pathien ropuizie ka hmu thu ka hang hril khan lawm em em a nih. Ka hril tum chu unauhai, natural thil tam a tam le nghat vel dan inthawk khawm hin Pathien hi hriet ding chi le Pathien hi nina hmu suok ding a tam a tam el chu um ve a nih. Pathien hi a ṭawng dawk naw ei tia chu a thil thaw dan a chun Pathien ropuizie ni tina hmu thei dingin an suklang a nih. Chuleiin tak chun a thilsiemhai hin Pathien nina hi hriet a. A mi siemtu chu ama chun a, ti Sam ziektuin a lo ti ang khan, Pathienin thilsiem ropui tak ei ta ding ei ṭul ei poimaw po po mi pekhai inthawk khawmin Pathien hi a siemtu a nih ti hre a, ama ta dinga intuklut a, ama ta dinga thu zawm hi ei thaw ding hi ei chun nuom a nih ti dingin a min ngaituo tir a nih. Chuleiin chun unau dittakhai, vawizana ka hril nuom chu Israel chu Pathienin a biek rawn tak, a hril rawn tak chu Aigupta inthawka hung ṭhuoi suok a na, Kanan an lut khan in hriet zing ding a ti chu. Fekan ruoiṭhe, Pathienin suok in nina inthawka ṭhuoi suokna cheu, Abib thla ni 14 zana an ruoiṭhe kha in hriet zing ding a nih. In thlahai, thlahai, thlahai hung ṭhang thar peihai khawm an hriet ding chu. Aigupta voi kha chu hieng hin harsatna tuokin ei lo um a na. Pathienin a kut thara ten a mi ṭhuoi a. Tuipui Senhai a mi ṭhuoi kai a, thlaler hmunhai a mi umpui a. Chu khela Jordan mi ṭhuoi kaiin Kanan ram a mi ṭhuoi tlung a nih. In thlahai an dawn cheu khawm an hriet tlat ding chu, chu chu a nih. Hre zing ro ti a ti ngun em em, Bible ei en chun. Hre zing ro, aw Israel. Pathien thilthaw hi theinghil loa hriet zing ding a ti. A ti ngun khawp el a nih. Chuleiin chun Pathien nauhai hin Pathien ṭawng le Pathien thu hi inza a, hriet ei ti hi zawm tina le hril kawp thei ning a ta. Pathien thu hriethai zawm a, zawm a, a practical-a hmang ding a mi inchuk a ni. Chuleiin chun vanglai nia a siemtu hriet hi vawizana ṭhalaihai ei thaw ngei ngei dinga poimaw. Chu chu pakhat chau chu hawn inla khawm a hlu em em a tiin ka ngaituona um a nih. Gentile hai thuthlung thara chun, Gentile hai khawm Pathien laka thiem nawna an chang a nih. A san chu a khawvel inhem dan ngaituona nei nawhai hmana an hriet thei a. Nangni Pathien mizie ngaisak nuom lo ei um chu thiem changtirna ding hrim hrim a um nawh tia Gentile hai suzie Paulan a lo hril ang. Eini khawm Pathien thu a, Pathien a mi siemtu hi hre a, ama ti dan dana intuklut hi ei thaw dinga poimaw em em a nih ti hi ei hriet sa ka nuom a nih. Chuleiin chun Pathien a mi siemtu hre a, ama ta dinga inpe tlat hi, hi tuka thil ropui le inzaum a um naw nih. Ei thaw thei a tam naw thei, ei thaw thei a tlawm khawmin, a mi siemtu hre a, mi siemtu dit dana nun hmang hi vawizana ṭhalai sang tel inṭhung khawmhai ei hriet dinga poimaw tak chu a nih. Tulai hin a hrietna tieng pang hi ei pung a, a thu zawmna tieng pang hi ei thlazal ta em em le nawk ve thung a nih. Technology an sang ngai ta, vawizan khawmin khawvel chanchin chu ei rengin a mawi tawk chu ei hril thei seng a nih. Ana chu Pathien iengkim siemtu, eini ngei khawm mi sandamtu chanchin mi tina ei hriet ve dinghai khawm hre nuom lova, zawm nuom lova ei um chun Pathien laka inthokin thiem changna ding hrim hrim ei nei naw ding a nih ti hi ei hriet nuom a. Chuleiin chun vanglai nia a siemtu hriet hi vawizana ei conference-in thupui poimaw taka nei a nih ti hrein, ei ṭhat lai, ei hrat lai, ei vanglai hin Lalpa mi siemtu hre a, ama thu thua zawma inpek hi ei thaw ding a nih ti chu tlawm tia mawl taka inhril a nih. Pathienin ṭul a ti ang a nih, renga ta ding a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien thu ropui tak ei ngaithlak ding, ei ngaithlak zo ta. Hi ei khawmpuia hin Reverend Thangngur Award inruotsiekna final round dina. Chu chu nakie tlai secretary-in a ti ang khan ei khawm suk tawp a tawi ti. Chawl ei ta chu zoa hi program ei ṭan nawk ding a nih. Sun zinga zingkar KTP Day ei ser ding kha hre zing ei ta, dar 7 ei ṭan ding a, darkar 1 sung chara zo ei tum ding a nih. Chu ding chun ei program a hmangin dar 8-a zo hman ding ei program hi ei fe ding le ei hmang ding. Ṭhalai inkhawmpuia hung el bakah nu le pahai khawm hi Ṭhalai Day program hmang dingin ei rengin nu le pahai khawm ei fiel a nih. Pathienni ni 16 zing dar 10:30 inkhawm program. Inkhawm ṭhuoitu Pastor Darsinlien Sinate. Thawlawm KTP Day Fund, thawlawm inhlantu Reverend Timothy Lalzuimawi. Inpakna hla, Tuiṭhaphai Presbytery Choir, ICI Central Choir, Nunghak Puilien Lalrovel, Nunghak Lalhmunmawi. Pathien thucha Reverend Doctor J. Sangate, Executive Secretary ICI. Malsawmna, Pastor H.K. Dena. Chu chu zing inkhawm dar 10:30 program. Chawhnung dar 1:30 khan inkhawm a um nawk a, a reng chun tiem nawk ka ta. Khatakan Pu Bunglingkung Award inruotsiekna hla pawlpui a um ding a nih. Chutaka hla pawlpui inruotsiekna ṭhang dinghai, hla ziek, hla sak nuom nawhai khan ka kuoma inkhawmpuina hung fe ngei dingin in hriettir a nih. Le Central, ICI Central Choir ka hung ngai sien la. Nakie ta hla sak kha anni kha tal ni lo, ei vengin a track hmang khan sak ei ta nuom thu in tai ta ram pin sak zo a ni pha le, vawizana ei hun khartu ding malsawmna pilin ni khat pek ni. Pastor Ramsiemsang. Le mipui khawm ei vengin, hi ring hi la hi vengin ei sak ding a nih. Kei ran thu ei ta.